Yabi yili kom paana, di noo paana, sokam suhu ni labi ti maa bom. Dinzuɣu yuŋ san neei biɛɣu ni saɣisi saɣisi ni ti paai dikpini ni kpunkpaŋ guhi yɛn ti. Pumpɔŋɔ ti pa nyɛla ban yɛn deei nasara. A daa leei yab yili part 1 and 2, ka dabisili maa paaya ka ti yɛn zaŋ yab yili 3 and 4 zaŋ zaŋ ti a. Wahu ku tooi gari ka a bi nya o vulo. Amaa wahu so ŋun gari ŋɔ maa vulo bi doli ni lala nir maa o saɣinya tiŋgbana ka tom puli tiŋgbani ni yɔŋɔ tiŋgbana zani o nyaaŋa ka o gbuni bi vie ni n zaŋ lahabali tin ya ka ti ti naa kuli binshɛŋa maa yɛbi yili kom ni yɛbi yili nuu ni tiŋ naa bo nachimba ka bi yi n chaŋ ti tooi yɛbi yili kom ka gbaai yɛbi yili noo n-zaŋ ti mali tiŋgbani ka tiŋgbani suhu paligi. Ŋɔ ni ŋɔ zaa pa yɛli ti ma maa na ku zaa. Yɛltɔɣa ti binshɛɣu dim ŋɔ yi chɛ yɛm yi. Wai. Ŋun ni tooi chɛ yɛ ti nyɛla bihi ka bi yɛri yɛri yila o. Ŋɔ yaa di a mi chɛri maa di mi zani talahi. Ni bɛ shee bi chaŋ yab yili nti gbaai yab yili nuu ka tooi yab yili kom. Yɛla maa daa miiya pam bɛ ni daa zaŋ lahabali ŋɔ na ti sɔŋ tiŋ naa tooni. Naŋgbankpeeni daa lu naa zɔŋ puuni. Ka zaɣ yuri naa di tabili m ba wulana ka di niŋ naŋgban kpeeni. Naŋgban kpeeni maa n-daa kuli lu ka di kuli nyɛ jɔɣili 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 ka di ti ʒiya ni shee sokam tɔhi o bia ka bɛ chaŋ yab yili ni nti toogi yab yili kom ka gbaagi yab yili nuu. Barika, N nyɛla ninvuɣ so ŋun yɛn tɔhi bihi ayi, domin yɛtɔɣa maa di kpɛm pam. Na, n gba ti, n gba ti bihi ayi. A ti bihi ayi? Ee, n ti bihi ayi. Di ku ʒila talahi. Bidibisi n-nyɛ. N gba ni ti bidibisi ayi. Ka yɛtɔɣa ʒi ka ŋɔŋ ka chɛ ti yi. Kana ti daa yiigi bee wɔbigu o tuntuni. Yɛm bi chaŋ, m bi chaŋ, ee bi chaŋ, a ti yi niŋmiya, ni wula, ni wula. So yi di yɛn yɛli ni malila pua, Fatima a naan ku saɣi ka di ti yina a maŋmaŋ noli ni ka a ni malila pua, chɛ ka di zani a tariga. O mali yɛn ti ti yiɣi o ka di nyɛla ŋun kuli gbaai doo ka di mi kuli to so o bi lahi yɛn yiɣisi ka zaa n yab doo n-daa ʒi ka lahi daa nyɛli ka n yab ti ʒi di daa pa lala ka m ba ʒini ka n ʒini ŋɔ m mi bi biɛhim gbana maa yaannim maa bɛn zani n nyaaŋa. Yabi yili kom paana, di noo paana. Sokam suhu ni labi ti maa bom. Ɛɛn, ni bɛ bɔri ni bɛ piigi kuɣili labi bɔŋ ni, bɛ bɔri ni bɛ wum bɔŋ maa kpumsim. Yab yili 1 and 2, a nya binshɛɣu kam din daa niŋ di puuni. Ti daa ʒiniya to jina, ka jina maa puuni ka ti daa gbaagi ni yab yili nyɛla binshɛɣu din yɛn kana. Ɛɛn, ti ni daa to jina maa, ti daa bi tam ka lan labi taɣi yab yili yuli. Di yuli maa nyɛla wula? Maa nyɛ din nyɛ shɛm noo kom part 1 and 2. Yabi yili kom paana, di noo paana, sokam suhu ni labi ti maa bɔm. N ba yina n-ti kpɛrina ka ti suhu paligi ka ti dahi ti nya shɛm maa. N bɔrimi ni sokam ba bee o ma la ma labi ti zani a zaashee. Lala ka yi niŋ ni kpali ni tɔbu ni maa. Yi mali shi shɛli maa zaa, yɛm yili shɛli ti ni chani maa, ti so bi mi ni bɛ ku buɣisila din be bɔb shɛli, ka ti yɛn chaŋ nti tooi yɛb yili kom, ka gbaai yɛb yili noo na. M bɔri ni sokam niŋ o tɔbu mia bee o ti nana ka di mali yaa. Yi nya yɛb yili, di so bi mi ni bɛ ku buɣisila din be bɔb shɛli. Di so bi mi ka a dii chaŋ ti di kpuɣi li n-kunna. Ka ti yɛn chaŋ nti tooi yɛb yili kom, ka gbaai yɛb yili noo na nti faai tiŋ muni zaa bahi. Di zuɣu chɛya ka ti chaŋ ka bɛ baŋ ni bidibisi n-nyɛ ti. Ti malila doo ka chɛ bidibiga. Di zuɣu ŋunkam ba ni mal o shi shɛli bee nyin maŋmaŋa a mali amaŋ shi shɛli n-yɛrila a ti nana ka a kpaŋsi li. Yi wumya? Yi wumya? Idan ka fa. Tɔbu yɛla. Dandam. Paɣi moora. So zoli. Na poro bia. Ka kpuli waɣu. Yab doo. Ka tari. Shɛliŋkoo. Paɣa naa. Wumbi. M bo. To yɛn yɛliyami, Mee wumya bɛ ni daa zaŋ saɣisigu shɛli bee bɛ ni zaŋ saɣisigu shɛli nti ti yiŋa. Yi wumya bɛ o ni din chɛ n-yab yino maa ka a ti nya a ŋmali mɔɣu ni, mɔɣu ŋɔ ni ka o bol a, nyin di chaŋ. A wumya bee ka a mi so ka o be yiŋa ka ka ti ni, ka ti bol a, nyin miri ka a chaŋ o sani. Yi wumya ni so miri lihi o nyaaŋa. Yi wumya bɛ o ni so bɛ ni zaŋ lahabali shɛli ti ti yiŋa ka ti zaŋ li kpɛna, chɛli ka ti gbubi li. Di zuɣu ti ni pa paai shɛli ŋɔ maa, yila lan kani, suhupiɛlli lan kani, shee ti chaŋ yɛb yili nti zaŋ li kuna ka ti suhu naai paligi ka ti di dari. Yi wumya bɛ o? Ti wumya kpaŋkpaŋ. Ayi chaŋ ka kuna azali yuli. Ayi mirina kuna lazali yuli. Bɛ yɛrila doo tuma amaa ka doo yuusim. Chaŋ bela ka tumo labi yina. Bia ŋun nuu viɛla n-samdi tiŋdari. Yidana. Yidana. Kpankpa. Kpankpa. Kom. Yidana. Yabili, yabili, bai tsarka kunna. Naa ni yihi nachimbila tim yab yilla bɛ na kuna, ka yi ti zo dabba m-bala, hɛ? Ka yi suhupiɛlli nyɛ din ʒi kpe ŋɔ diɛmda, hɛ? Tom bɔbu ni bia zaŋ o nuu bahi biɛɣu ti sani bɔi lan maa mini o ba nayili. Yi wumya bɛ o? Yɛlimiya, chamiya, chamiya, yiɣisimiya! Dimbɔŋɔ bihi ŋɔ yi ti naai n-kani yɔ. Ayi chaŋ ka kuna azali yuli. Ayi mirina kuna lazali yuli. Bɛ yɛrila doo tuma amaa ka doo yuusim. Chaŋ bela ka tumo labi yina. Kafa. Nyɛ n yɛli yɛtɔɣa shɛli ŋɔ. Yi nya so da shɛli din doya ŋɔ maa, yɛbu yili so daa maa m-bala. Ka piri kantɛn kana kpe ka boliya ka yi zaa laɣim na. Yi di nya naɣ shɛba ban ʒiya maa, to yi lihiri ba niɣi ka niɣi m-bala. Yɛb yili shihira na wuhiri ti maa. M ni yɛn yɛli ya shɛm ka ti naan ŋmaligi doli so daa ŋɔ, m bi lahi bɔra ni ti ŋmaligi kpe ka so kaɣi lihi o nyaaŋa bee ka so ŋmaligi n-lihi o nyaaŋa. So mi mira ka o ʒi n-kpe ti mi ni di wum ti anzansi ka ti pɛ n-zaŋ paai yab yili. So di ʒini, so mi di nya binwalli ŋun di kpuɣi li bɛ ti yɛr o di li. Ni yɛr o maa ŋun niŋ ti pa wumli n-nya binshɛɣu kpe ka pii li niŋ o noli ni ka nya o yɛlli, o yɛlli nyɛla o yɛlli. Ti mi yɛn doli so da shɛli ŋɔ yab yili soli ŋɔ din tooi niŋ ka ti chaŋ li hali ka biɛɣu ti neei kpe, ka yuŋ sawu ti hali ka biɛɣu ti lahi neei ka ti naan paai yab yili. Neei la ka ti naan ŋmaligi. Di zuɣu miriya kpe binshɛɣu di bi dira, kpɛmi kom di bi nyura. Yi wumya! Yi wumya! Shɛlingo! Niŋ ma anzansi! Niŋ ma anzansi! Naporo! Ka a niŋ anzansi! Zunzuli! Ka a niŋ anzansi! Kpakpuli wɔɣu! Ka a niŋ anzansi! Napaɣa! Ka a niŋ anzansi! Ka tari jaande niŋmi anzansi. Anzansi dini n-nyɛ doo. M bi lahi niŋ yɛda ni so lihi o nyaaŋa. Yi ku nya so daawa maa. So mi ka o lihi o nyaaŋa, bari lihi o. Yabili, yabili, tilabu bɔri. Jiran ka fa. Zokpal ko. Yab nyɛ. Yab nyɛ ti. Shɛlingu ŋun di naam. Pahimi sɔrɔ. Pahimi sɔrɔ, pahimi sɔrɔ. Binwolli ka o di maa. N pun yɛliya, kpe binwolli bi dira, kpe kom bi nyura. Di zuɣu ni yɛn yɛli shɛm, so lan lɛbi nyaaŋa. Ni pun yɛliya, so mi n-lan nyɛ binwolli ŋun di dihi, so mi n-nyɛ kom ŋun di nyu. Ninkura ni yɛn ni din chihiri maa, di bi nyara di mi chihi di bi gbunna. Ŋun paai shiliŋgoo maa, ŋun chihiri ka o tum maa, di mi ku tooi gbuni. Di zuɣu doo niŋdila hmm, doo bi kuhira. Di zuɣu di kuhiriya. Chama chem tuma tuma. Eh, nin kana ya. O ka nin kana. N zihiya ka yin jindi sɔhibu ka gbubi nimaa nuu ni. Ŋuna n gbubila kpachɛrigu n tom gbubi kulagaa n chɛ din yɛn zaŋ din pahi pahi ni di mali yili ka o di yɛn zaŋ chɛna ka ŋuna n ku chɛni ŋɔ tuuna bi mali o chɛni ŋɔ tabi yɛlli neen shɛŋa a ʒini chɛni ka n kuli ka a di kuli bi zani yɛri ma yɛltɔɣa shɛli tuuna wuɣila na puɣi taɣi tuuni o jɛm o yɛligu. Boma. Eh? Ay. Eh? Boma. Ay. Dora, yɛtɔɣa shɛli. Eh? Ay. Shɛli. A nyɛ ka ku ka ya bole na. Eh? Zuɣu dabaayɔbu m-bala maa, a ni dabaanu kɔŋko dabaayɔbu m-bala bihi maa na kuna. Yuŋ maa sa dɔnimi n-zahim zahimli ni sa nya ba nya shɛli maa di sa bi niŋ ma nyaɣisim. Ai, yi kuli lala ŋɔ zahimli ŋɔ, chɛli, chɛli, ya ŋɔ tiŋgbana nuu pala bɛ zuɣu ka bɛ chaŋ maa. Yi pili lala zahimli ŋɔ ŋuna. Wulana. Ti ya ŋɔ kuli bɔŋ kabili ŋɔ maa, di duusi maa, di bi ŋmaara. Wulana. Wulana. Ban yi kuli kpalim dim niriba. Wulana. Ya muli ŋmɛ m-bala. Ai, di pa muli mi ŋɔ a ko ka o bata mali o maa ka yɛtɔɣ shɛli nyɛma a ni nya yɛtɔɣ shɛli sɔŋ a ko kuhiri ŋɔ maa n yiŋa wulani m-bali m-balimi m paɣa ya bi mi mi bihi maa ka yi ko n-dɔɣi ba woo ka yi ko n-su ba ka yi ko n-su ba tinim ni kuhiri shɛm ti suhu ni Naawuni kɔŋko m-mi. Tɔ amaa tinim mi ni bɛ ni kuna. Ti mi ni bɛ ni kuna. Ai, bɛ daa n-chaŋ puli puuni bo ka ti daa bi kuli. Dinzuɣu ŋɔ ŋuna paɣatali n-diri ya maa. Ai. A ba di lan yaɣimi zuŋɔ chira a lan bala. Di lan yaɣimi paɣatali maa ka a ku yɛra ka hal ni zuŋɔ ka bihi maa chaŋ ka na bi kuna. A yi daa ti ka bi yino chaŋ gba mari so bi bɔbili ŋɔ zaa. Ka bihi a bɛ kuna. Ba dali lala bala. Niŋ kuna, niŋ suɣulo. Yɛma yi niŋ shili chɛ yi niŋ maa, yi chɛmi kirigi ŋma ti yɛma. Niŋ suɣulo, niŋ suɣulo. Chamiya yabili yabili bai chani ka kunna ti chamiya ti butila yabili yabili tilabu bɔriyɔli. amaa ka doo yuusim. Chɛŋ bela ka ti mo labi yina. Ka kuna azali yuli ay bila kuna lazal yuli biyalla do tuma amma ka do yusim chang bela ka tumo law yinga bi ngunnu velan sam de kam dari. Ye tɔɣa shɛli to ŋɔ pahila buyi n yɛn wuhi ti yɛm ka ti ti hankali zilli shɛli n go bonkuo binwalli naporo di chaŋ ka ba bala ka zaɣisi naporo ka chaŋ ma ti zaɣ nyɛli o baaba. Ma ni yuuŋo o ku boli kaman yuyo bi niriba ninvuɣu yino maa ka o nyɛ niriba ata ti nam bɛ shɛli ŋɔ pɔhim ba wula yɛn bɔri kpɛ yiŋa bi kuli yɛli ti bini ŋɔ yi nyɛ ŋmɛ di chaŋ o sani yin kana ti bɛ kpɛ ka nyɛ so ka o bɛ yiŋ ka bɛ mɔɣu maa ni yin ni chaŋ naporo. Yiran kaafa yɛn yɛli ya mi. Chɛ ka kpahimbu mini hankali be ti sani o. To ŋɔ maa, ti zaŋ wuhi ti yɛm maa. So miri ka o lan niŋ fo waɣili ka lala bini lan pahi. Yab yili, yab yili, to. Ti chamiya nti bo tila yab yili, yab yili tila bu bɔri yoli. Ai chaŋ ka kuna a zali yuli. Ai bila kuna la zali yuli. Bi yɛrila doo tuma amaa ka doo yuusim. Ni yɛli shɛm so mira o ŋmali lihi o nyaanga yabiro ee a ku wum ni a yuli maa mi ka lihi a nyaanga yi zaha ka yɛri maa ka yɛbi o ko ŋun kam wum o yuli ŋun di lihi o nyaanga yi wumya. Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, roll back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing, if you know it's time. Time for a girl on time. Time for a girl on time. Time for a girl on time. Whether you're ready or not, time for a girl. Break free of history. This train is racing straight ahead. No man can do like I can. I'm the queen of the land. Haters gonna hate. Won't be sorry now. Shoot me down, but I rise up. Eh, Azuma. Eh? Nazo asande nsupa ngula yɛtɔɣa m-bala. Eh? Eh? maa ban paɣa ka ti zaŋ. M ba Zɔhiri ni a kurimi lan bariti mɔri kaman bɛ ni nya a kuna. Nimaani bee ka n bɔri ni yi bi mali mali pɔhim saha a yɛn lee wai a pɔhim saha ni a ba ŋuna pɔhim saha. Amaa naa ti ka n gba yina maa m ba Zɔhiri maa. Din ku niŋ ka bihi maa ku yi zuŋɔ dabisi ŋuna a nuu n-ku bala. Nyin biya naan chaŋ ti zu dunia nyaaŋa n-nya nya bɛ chandi maa wula n-nyɛ li wula n-nyɛ li. Wa. Eh. Paɣa. A di mi din dee din be n suhu ni, ka naan ku lahi yina ni a ti ku ma kuli. Nyama, man maŋmaŋ suhila Naawuni ni bi kpuɣi napɔŋ n-chaŋ ka labina. N yɛn suhirimi yɛtɔɣ shɛli ka yi ka a ni ti yina nti kuhiri siɣisiri ŋɔ maa ni yo boli ba bɔ n-niŋ a kpɛm duu. A ni ti tim nyini, a ni ti tim. O ka ni yɛli nɛli din yɛn ne kam dama di ni bi zaɣi ti bihi ŋɔ kuna bee zuŋɔ biɛɣu amaa Naawuni beni Naawuni tahi ba n lahi ba na ka kpaɣi naŋgban chuŋ ŋɔ na ka n yi kuhigu ni. Yi mi binshɛɣu zuɣu din tahili ka ya yi ti ʒini maa? Naawuni zuɣu zuŋɔ daba ata m-bɔŋɔ man bi gbihi. Bɔhimma ni wula? Bɛ ni ku chaŋ bɛ mo shɛli ŋɔ hal ni zuŋɔ ka bɛ kuna. Dindali maa, dindahin shɛli ti ni daa diɛmdi maa teeya? Dindali yuŋ, m mini m be katari daa kul ʒinimi kaman yɛl o, Dim suɣili di chaŋ mɔɣu ŋɔ ni ka o zaɣisi ni o ni chaŋ. Ka n yɛl o binshɛɣukam ka o zaɣisi ni dama ya ŋɔ kpibu maa ka ninvuɣ yino n-kpira, di zuɣu bɛ ni chaŋ. Yi ni chaŋ hal ni zuŋɔ bɛ so na bi kuna bee yiŋnim kuna. Dama n daa wumya ni m be sinchimda gba doli ba mi chaŋ bee? Sinchimda ŋun ni daa chaŋ ti diɛma maa dali hali ni zuŋɔ n-taɣi man bi ʒini ʒinimi ka n ni ti larigi. Yi bi nya ni kɔɣisi zuŋɔ daba ayi shɛm? Yi gba yi kpaɣinda yi ni baŋ ni n kɔɣisiya. M be sinchimda o bi kuna ni ku ʒiya ni ku ʒiya ha nti hali ti yɛn lihi n-lihi di niŋdi ma mi yoli. Yi ni ku be yi ŋɔ ka di bi chaŋ di naan tooi niŋ ka shɛba kpi ka di bi kpi m-paaya. Dama alɔbo pun dirila nyɛvili ŋmaalana din ku yiɣisi kpɛm. Ti ni daa ku be yiŋ ka m ba yina ya ŋɔ kpibu maa ni daa be shɛm maa, ka m ba ku kpuɣi nɛma yina ni o gɔrimi. N tɛha m ba ni chani di zuŋɔ goli n-ku bala. M ba bi kuni. A ba lee ku go ŋɔ n-sɔɣi niriba hal ka di ti wum o mi o ni zomi ka chɛ o, dama ya ŋɔ ŋuni n-nyɛ ka siɣiri kpɛra. O yi bi zo, wula ka o yɛn niŋ? A lahi ʒiya gba a so ŋoori maa, a mi zuŋɔ nyini bee biɛɣuni a bi baŋ. Bɛ zuɣu hali ni zuŋɔ ti ni so ni chaŋ ŋɔ maa n ʒi n-chaŋ di kpee. Yili ankaafa n yɛltɔɣa shɛli n yɛri ŋɔ chɛlli. Nyama. Nyama. Ŋun ni ti yaannim dahili barika. Nyama yɛn yɛliya mi yaa di chɛli ka bɛ yihi ti tim nimmɔhi chani ŋɔ ka ti kana ti lahi ŋmaligi zaba. Ti dee kpaŋ ti maŋ ka a paai yiŋa. Oo, nyin paai yiŋa. Wuntaŋ zaha a tab ban kpalim soli ni ka ti mo halli ka yuŋ ŋɔ ti sawuti ŋɔ. Man ni di baŋ ni ti yɛn kpirimi n naan ku kana. Yabdu, yabdu, kpalim kpaa yabdu. Yili ni bɛ zoonim hali ka ya paɣa niŋ suɣulo. An kumdila yabdoo maa ka nyin daa yɛn ni a yɛn chaŋ ti. Chɛliya, chɛliya. Adibata, adibata. Wai! Hakimu! Ka saka mi pa gbeli. A bo na yɛn a bo na a yɛn ni A kpɛn kpa ka ti mi ba ka ka ti bilan nyɛba ka ti ku tooi a niŋ la pɔŋ a yɛn. Chɛn bɔbu shee yisima to nyin bɔri tɔbiya mini dindam garima. Chɛn bɔbu shee. Kpankpa, kpankpa. Ti lan ʒiya ni biɛɣu bahi ni zaa. N kuli. Hai, kɔmiya. Nyama, nyɛ n yɛliya mi. Hali yɔkpina yi chana bɛ malila bɛ toondana. Yi wuma yo, ti ni yiɣisi yiŋa man ka bɛ zaŋ bahi tooni. Ka yi dee ni ti lan zani ti kuli nya. N dee lan kulila yiŋ la wula. Nyini, nyini. N gbubi puɣim bɛ ka bini. Ai, nyɛ n yɛliya mi yaa. Naawuni zuɣu yi yɛn gali yɛbi yili, yi yɛn kpi yɛbi yili. Ku ʒimiya ka biɛhi ta neei ka ti tuɣi chani. Dagbaŋ kpam mi n-yɛli ni tuuri funsuɣu ni yi chani, ʒimiya. Ai, kpalikpaa. Nyini. A mini karimbaani pam, naawuni di doli ni a ba diri wula ni, a wali o, di doli ni a ba diri wula ni. Ban kpaai bi ti chaŋ katiŋ zuɣu kaman niŋ di ŋmaa gba lɔŋ bi lan chanimi ko yuɣi. Ban daa ku yiɣisiri yiŋ maa ku mi binshɛɣu. To a chiri na bɔ ka ŋun na be yiŋ. Naawuni zuɣu din na niŋ ŋɔ maa a chiri na bɛ ti yi paai yɛb yili maŋmaŋ. Ti ni yɛn niŋ shɛm hali ti paai yɛb yili kom. Ni ti ni yɛn niŋ shɛm ti paai yɛb yili nuu. Yiŋ nuu ka a ni yɛn gbaai o la di be wula? To ninkura ni yɛli ni a shili maa, a shili ka bɛ daa zaŋ timya n-tim ti yiŋ maa na. Zuɣuya, yi nyɛ timpa ʒiya yuŋ shɛli ŋɔ maa, timpa ʒi shɛli ŋɔ maa, din ka Dagbaŋ kpamba ŋme bi ŋahim ni bɛ yi wuhi saŋkɔbiliga ka bɛ wuhi bɛ chɛha, to wumma. Yi banima bɛ ni yɛli ni bɛ yɛn zaŋ ya tim yɛm yili ka bɛ wuhi ya yɛm yili chɛha, bɛ yi wuhi ya yɛm yili yɛtɔɣa maa ban diri yaɣi ni, o bi kpahi mi ni a ti zo tim na. A ti zo kpe wuntaŋ ni. So lan yaɣi o noli. O ni ti yaannim daalibarika. N ʒi o maa ti zaha so lan yaɣi o noli. Tiŋgbana ŋɔ daalibarika. Ni tiŋgbani dini so nimmɔhi bɔɣi tumbirigu yiŋ ka ti kpi kpe n-gabi ka. Di niŋ mɔɣili ka niŋ dafa niŋ. Di lan gba yaa yi. Di lan gba yaa yi. Chɛli. Lala boli ba. Mambo. Saɣayuri. Ti di ti chɛ ka kɔnyuri gbaai ti ka ti lan bɔri kom shee. Ti bom kom n-zaani ti kɔnyuri dali. To, n yaba, n na kpa yi ti laa ni ŋun baŋ li, man ŋuni n-gbira. Koyulilana mi pun chɛ n-dolila koyulilana. A ti ni kpɛni yiŋa a saha nyɛli ŋɔ bi daŋ tim yiɣisibu ka Bee bini maa yaa kpahi. Nyin ŋɔ yuŋ zaa nyin noli na ʒi n-tɛhi ni tɛhi viɛla. Tuya tɛha tɛha viɛla n noli. Nyin din nyɛ paɣa ŋɔ bi kpahira chana Atakpo. Ka gɔŋ kɔ ka a yɛri maa. ba bi paɣa. M ba mi nini n-tiɣi ma ka o zaŋ ma dolisiya maa. A bi mi ni n ni nyɛ paɣa maa, n soya shɛba, n soya dabba maa shɛba. Yabili tilabu bori yoli. Ana vuhiri maa bee ana biɛri maa din nyɛ a ni mali karimbaani maa a mi bi tɔɣimi ka kpima yɔɣu bee ŋmala ʒiri a. Haja Jandi fantuma mini o paɣa bɛ yiri kuli yoli. Jandi fantuma mini o paɣa bɛ yiri kuli yoli. Yaba zuɣu yi daa zaŋ bukaata ŋɔ tuma. Di ni ti mi man fo paɣaba ka fa dabba ka fa nachimba. To zuɣu di miya a tuma maa biɛɣu n-neei maa ka dari ŋun doya maa. Yaba zima o yiɣisi nyini o bi yiɣisi a vi ni a tana chandi ka dari yaba zima. Shiraji ko shiro demba kuna muna chandi ko chandi kata kata ne. Qatar. Yabili tilabu bori yoli. Tinsa doya maa ka o yɛlima ni m belo ka o birigi yɔɣu ni. Kaman yiɣisi ka ti dolisi nyaaŋa maa ha. Ka o birigi, man ti wumla din ku kuhi kpaŋkpaa ka n va. Man neebu m-bɔŋɔ. Nyaaŋa ŋɔ maa ka o sa kuli m-birigi kulila doli ŋɔ maa ha ka o sa doli. Tɔmi ti chani ŋɔ ti nyɛla bɛn ni paagi bee? A mi ti paagi ti nyɛla bɛn ni kuna bee? A mi bi ŋmɛ bia kugum o kumsi. To shee ka ŋmɛla bia ka naan wum o kumsi. A yi chaŋ ka kuna a zali yuli. A yi bi lahi kuna a lahi zali yuli. Bɛ yɛrila doo tuma amaa ka doo yuɣisim. Chaŋ bela ka tumo labi yiŋa. Bia ŋun nuu viɛla n-samdi kpɛm dabi. Nir ni tooi chɛli puli ŋɔ maa n-zaŋ yɛli ŋɔ maa, yi ŋɔ mali alaama bimbɛri shɛli din be ŋɔ maa. Chɛɣu n-daa yo o ni ti wum o kundi na yaa ka n kana ti n yooi o. A yi chaŋ ka kuna a zali yuli, a yi bi lahi kuna a zali yuli. Bɛ yɛrila doo tuma amaa ka doo yuɣisim. Chaŋ bela ka tumo labi yiŋa. Bia ŋun nuu viɛla n-samdi kpɛm dari. Idan ka fan duwe ma. Eh? Ka chɛna yaɣa chɛna. Nyɛ n sɔŋ ko nyu. N sɔŋ ko nyu ko dini. Ban pa chaŋ sɔŋ. Ban ai ban chaŋ sɔŋ ko. O gba yi kpimi pa o zuɣu ti chɛma. A ku yiɣisi mi doya ti chɛma. Wai! Wai ban Yabdo! Yabdo! Wumdi ni dawunnim zaasa. Ban gba. Wai! Yaa bi kpalim. Wai! Ban gba. Chandi waɣa ti chani ŋɔ. N ku chani chandi. Ti niŋ bin nabira ka naɣ ku filindimi. Ka din ka di yɛli ka bɛ zaŋ paɣiba n-zaŋ paɣi ti zuɣu ka yɛn ni dabba. Dini ka n di yɛri asibaasi maa ka o ni ku zee niŋdi binshɛɣu ŋɔ maa. Ti cham ka che o ka che o ni kpi n-doya maa. Ya maa zaa ko yɛli maa wula ka chɛn ka ti bi pahira ka na fi zo yɛltɔɣa shɛŋa ya maa ko yɛli I filimbu maa ŋuna i sa kani ka chɛ ni zee ŋɔ paala n ya paɣa mini n ya. ŋmɛrili yi ti kuhira bee yi ti yɛli yɛltɔɣa ka yɛli tomiya di bi mi ni nyɛ shɛli. We roll it, you know. We roll it, we roll it, then we hit. Definitely we roll it. No, we, come on. We roll Zack's Mini Cinema. Sokam suhu ni labi ti maa bɔm. Ni nyɛ kuramba tam ka yɛli yɛlli ŋɔ ni bi timdila ŋun wumda ni ka ŋun tooi chana chɛli ka ti nyɛ nachin toondani ŋɔ o ni daa mali hankali shɛli ni o zaŋ pahi o nachin tab ŋɔ ka bi chaŋ katiŋa silimiinsi n bi tam ka yɛli ni far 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 away ni n ti niŋ wula n zaŋ yab yili kom na ka bi ti faai tiŋ ŋɔ bahi. Roll it, then we go out. We. Di nyɛ so da shɛli din doya ŋɔ maa, yab yili so daa maa m-bala. N yɛli ya shɛm ka ti naan ŋmaligi doli so daa ŋɔ, m bi lahi bɔra ni ti ŋmaligi kpe ka so kaɣi lihi o nyaaŋa. Ni yɛri o maa, ŋun niŋ ti pa wumli n-nya binshɛɣu kpe ka pii li niŋ o noli ni ka nya o yɛlli, o yɛlli nyɛla o yɛlli. Yabi yili kom paana, di noo paana. Pumpɔŋɔ ti pa nyɛla ban yɛn deei nasara. Yɛlli m-muɣi noli ku tooi yɛli. Mi zaa nya nachin toondan ŋɔ o ni daa zaŋ o nandahima yɛtɔɣa n-zaŋ ti o nachim tab ŋɔ. Ni ninkuri so ŋun ʒini tab tia ni ŋuni mi di walli din nyɛ shɛm. We roll back again, you know, let's hit it. Saɣisigu shɛli ti mali ni ti zaŋ ti ya m-bɔŋɔ. Doliya yi kpɛm maa noli. O ni yɛli shɛlikam ŋun kpaŋ ya yimaŋa ka yi doli li. Di niŋ n-ŋɔ ka a bi niŋ. Yi mi yi chana, yin kpaŋ ya yimaŋa soli lihi o nyaaŋa. An ba ko nyuri mi mali ma mi. Nakuru! Nakuru! Yaanima ŋɔ, yiɣisimiya zani lihi ka yɛla mali. Yinim daa yɛli ni yɛlli ni ti paai maa, man bom tia shee nyu. Shee suɣulo. Yɛtɔɣa muɣisirili ka m mali leei diɛma diɛmdi maa. Tiŋ naa daa kɔŋ ʒinibu, dama tiŋ naa daa tim nachimba mɔɣu ni ni bɛ chaŋ ti zaŋ yab yili kom na ka gbaai yab yili nuu na. Nandahima noli, biɛɣu bi neera, biɛɣu ti neemi, yuŋ zibira, yuŋ bi zibira. Di Dagbaŋ bi tam ka yɛli ni duɣu shɛli din duɣi baa, hei, ni din duɣi jaŋ gba zaa, hal ni ku duɣiri kparila di bi nya tinima, dama tinim bi tim so mɔɣu ni, bali ti o ti chaŋ ti kpalim. Shɛli ka ti chɛ diɛma ka labina ti lihi tiŋ naa nandahima shɛli din be tiŋ naa sani. Tiŋ naa a mi o daa karila o yaannima, o daa boonila o yaannima. Shɛli ka ti nya din yɛn chaŋ shɛm. We roll it back, then we drink the fucking tea. Azima, nyini gba a kuhi shɛm maa. Yɛlli ŋɔ gari ma la yaa di ku tooi yɛli n Duuma mali ti ma. Sampaa ŋɔ puuni kɔŋ la ʒiya n-lee gɔhi n-kuri ma n-kɔŋ doo. Yɛtɔɣa bunsɔɣu ŋɔ n-lee go n-kuri ma n suhu ni. N-lee buɣim. N diri ma n suhu ni yaannim ŋɔ yiɣisimiya zani lihi ka yɛla mali. N yabi sibiro n yabi napari inim daa yɛli ni yɛlli ti paama man chɛli ka bolla i yuli. N yaannim ŋɔ zanimiya wundaba ŋɔ nyaaŋa ka bi ʒi yabi yili kom na n ʒi yabi yili nuu na. Zami Marvelous Film Industry bee Zax Mini Production. Yi mi ti salin luha din chaŋ shɛm. Ti salin luha di bi ŋmali ŋmali, di mi bi kɛɛfi kɛɛfi, di mi bi bɛɛni bɛɛni, di ku tamla kalinli zuɣu. Yab yili part 1 and 2 di daa yina ka a lihi. Pumpɔŋɔ noo kom part 1 and 2 ka ti yɛn zaŋ ti a goli ŋɔ puuni ka a gba piigi a dini ni nyɛ shɛli n-zaŋ kuli ka a mini a yi yaali bɛ gba zaa ti lihi. Leave it there because I'm leaving it there ka shihi advert ŋɔ din tooi bahi ta. Man ŋun chɛ ka lahabali ŋɔ paara ŋɔ, man ka bɛ booni Abdulrazak, a ni tooi bi tam ka boli ma Zak Villa, a mi ni tooi bi tam ka lan boli ma ŋuni Marvelous. Ti ni niŋdi li shɛm m-bala, roll it, define it, we hate it. Cut! Definitely we roll. No, we, come on. We roll Zak's Mini Cinema. Marvelous Film presents Chanting 1, 2, 3, film about family bar, now available on VCD, DVD, and text. Produced and directed by Abdulrazak Marvelous. Cassettes and CDs on text. Marvelous. Produced and directed by Abdulrazak Marvelous. For you and your family. Film about family violence. Write for your copy now. Produced and directed by Abdulrazak Marvelous at all little stores. Chanting 1, 2, 3. All right, reserved, unauthorized and broadcast is prohibited. Go for your copy now. Chanting 1, 2, 3. Now available on VCD, DVD, and text. Produced and directed by Abdulrazak Marvelous. A film about family violence. Write for your copy now. Marvelous Film presents Chanting 1, 2, 3. Marvelous Film presents Akdi 1 and 2, produced and directed by Labzor. Now available on DVD, VCD, VHS. Grab your copy now. Akdi 1 and 2, produced and directed by Labzor. For you and your family at all little stores. All right, reserved, unauthorized and broadcasting is prohibited. Go for your copy now. Cassettes and CDs on text. Marvelous. Akdi 1 and 2, produced and directed by Labzor. Rush for your copy now. Now available on VCD, DVD, and tapes. Produced and directed by Labzor. Now available on DVD, VCD, VHS. Grab your copy now. Yaksama, Marvelous Film presents Wouldn't Me 1 and 2, produced and directed by Abdulrazak Marvelous. A film about family values. Rush for your copy now. Now available on VCD, DVD, and tapes at all leading stores. All rights reserved. Unauthorized and broadcasting is prohibited. Go for your copy now. Cassettes and CDs on tapes. Marvelous. Produced and directed by Abdulrazak Marvelous. Now available on DVD, VCD, VHS. Grab your copy now. Now available. Marvelous Film presents Wouldn't Me 1 and 2. Marvelous. Now available on VCD. Wouldn't Me 1 and 2. Produced and directed by Abdulrazak Marvelous. Rush for your copy now.